Ҡайын япрағы туранда. Мостай Кәрим. Ер шарының картаһына ҡараһаң яҡшы ғына, Башҡортостан шул картала бер япраҡ саҡлы ғына. Эйе, япраҡ, аҡ ҡайындың бер япрағы ни бары, Аҡ ҡайыны бөйөк Рәсәй, шундай йәшел, юғары. Нисә быуат шул япраҡты ҡайындан өҙмәк булып, боҙ һалҡынында туңдырмаҡ, утта көйҙөрмәк булып, нисә диңгеҙ аръяғынан ниндәй елдәр иҫмәгән, ниндәй йәшен уйнамаған, ниндәй ҡырау төшмәгән. Шул япраҡты ашар булып, нисә төрлө ҡорт һырыған, ҡайһы милләт, ҡайһы дәүләт, йә өммәт затлы булған. Ғорур япраҡ өҙөлмәгән, ғорур ҡайын әсәнән, әсәнең һөтө менән, көсө менән йәшәгән. Бөгөнгө яҙ килде илгә, елдәр, дауылдар аша. Ҡайындың шат япраҡтары, тыңла, нисек шаулаша. Ҡарта ҡарап еремде, бер япраҡ саҡлы тинем. Мин хайран киңлегеңә, Башҡортостаным, илем. Бер сигең Яйыҡ ярында, Ыҡ буйында бер сигең. Бөркөт ҡанатын тарҙырыр, Сал тауҙарың бар һинең. Һиндә тормоштоң көрлөгө, Донъялар именлеге. Һиндә тауҙар ғорурлығы, Далалар иркенлеге. Баҙарың көмөш, тупрағың торғаны алтын һинең. Бар хазинаңдан ҡиммәтле, бәхетле халҡың һинең.